Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela su la bonu bwa wenge di mala olanga okalata Mateyo bepasi belonde be nei miemba mu mulonde mlalo na mune mulonde munei na di lange mo esele biso dilonge mwenge Arabi na poinde o nyotele wana. Arabi na poinde nyotele wana dima boponje mbawa na ounde na Yehova loloba bebo lobongo bembo ndemba na nsima bwa waiso kamakoma na poi juwele wange yalunge na mabole ya nende nasa ngwalunge sunyo telemba esoka ndemba na nsima bwa waiso kamakoma na poi juwele wange yalunge na mabole ya nende nasa ngwalunge sonio telemba esoka e asango nyotelemba mobonu bwa wenge o Kristo Yesu. Amen. Mateyo bepasi benei miemba milalu na minei oten e tila bena na mukekisedi apo akwala ne mona ye tena wende muna loba kwali kwala ne man madali na matimbe bewolo na mo ala be akwala na etila bena seto o nyole wolo momene nde moto a mabeno lunge nde o nyole yala te emabuse o mudumbu mwa loba. Amen. Bandolo o Kristo. Mwasingedi apoinde na janda na ayuwe Yesu omotaunya teten. Nje eno obaise Yesu. Yesu ena abolamo. Nde mbadi eno obaise momo yende na e opula odinga penda onyola ebeye dao ya muna loba. Apula na Yesu abambane kapoka nje motabenama enano awele obambane ke batapi lambo di mombwe ye njiba ebeye dao. Ye tena wende muna seme kakale. Ye tena wende muna njike kombo. Ye tena obende njikanya ya dube. Ye tena ye tena bolaso. Nika milema meyokino owama moto wa wasande bola na aleye sona mo ende ndike moto nyena nye ojuwele owa tutele owa aben mwa mwanu mu mupepe ye tena Yesu wasi kwedidi lambi nyana ombona si nge nun eno ojengele da toibende na onyola Yesu ani kande akwalisa neno mona etila bena se tonyole wolo buka te nde onyola eyala te onyola eyala loba te tiboki mene Yesu awele mbasa nja yao nde nana asa alutaki ya mo onyola ninjai nde awele oboso eyala loba ye na monde ye dongo langame oleye Kao ne beidao buka to ngikanya ya lambo di menene yala loba ne kaende senganela yala loba muna tete muna yeye papa loba momene ongwane biso na di be epenye o mwanu mwa mkekisedi numa pule okwese biso elema na potise biso na ngea teta bonsano biso o Kristo Yesu sango. Amen. Na manamse wa Yehova onyola yene yala. E mawemse motasunya teten na bele biso na dije epenye dinonge jangamen ebanja moasingedi e o mwanu mwao oplapambla ne biso olondola sula bunyate. Momene tete amongwane biso. Yehova loba la jongisela su. Suele biso o nyani ngea. Na bwanyongi tobo sosmewa o nyola mikusa na bana banyue. Na babwanyongi o sosme owa o nyola babowedi na bato babiboa. Na bwanyongi sosme wa o nyola tete to ye nbolone muna. Onyola ndabwa sunya mbia te na nyule kombwasu na masosme wa te onyola mwimba mongo. Abe bana bongo na babiye eyalango ye na tongo ya na mobu katende bina no batimba bana bongo nde na tika be bana bongo ate son pepele mwimba mongo odina la Yesu Kristo sangwasu. Amen.